Baalunkura umo asse tayxe diro 12 kifile fonqolo adhate qixxaabbino rosaanonna rosaanote ayidde hawalle 2014 maarote diri fonqolira keerunni iillishi'ne yaate hasi'reemmo. Kuni 12 kifile fonqolo yineemmo woyte ooso 12 diro wo'ma daafurtino daafurooti. Shiima yanna dikkino 12 diri yaana. Kuyi garinni ko deerra iille fonqolo adha aanaho gafira hanafo ikkino daafira rosaanote ayiddino ikko rosaanote lowo gafaati yine ka'neentinni adha dandiinanni. Kuyi garinni 12 kifile fonqolira rosaano qixxaabbawo gede assate diro wo'ma tayxe lowo sharro assinanniiti keeshshinohu. Hawado wo'mano rosaano rosu mini fultukki rosiisaanonsawi baxxitukkinni insa doodhitino rosiisaanonni hawado irkote roso qoqqowu mootimmano woxe gaanteenna harinsayti lamenka gana wo'ma gundoyihu. Akeekishshu fonqolo woy model exam yineemmohano xa muleetilla sa'u lamalaralla fonqolle ka'neentinni gundoyi. Bashsho dirinni baxxino garinni rosaano rosu aaninni ho'litukkinni coyi iibbe hee'reenna marte fonqolo iillitawo gede fonqolu barra iillitawo gede qoqqowu mootimma lowo irko assitayti keeshshitinohu. Rosu minnano ikko woraddate rosu borro minna quchummate rosu borro minna jawaata loosooti tenne widoonni loossayi sa'inohu. Kuyi gari keeshshineenna xa fonqolu amamahu barru shiqqe dayino. Kuyi albaanni xawishshatenna joyema marro marro qolle ka'neentinni uyinoyihano ikkiha ikkiro xa kayinni barru gamba yaanno woyte rosaanonkeno ikko ila ayiddi hasiisawo hajo la'awo dagoomi baalu hasiissawo irko assawo gedenna kuni fonqolu lifixewo garinni goofawo gede assate mashalaqqe aa hasiissawo ikkino daafira mito widoonni ledote mashalaqqeeti yine ka'neentinni adha dandiinanni. Qoleno rosaano bashshowi baxxino garinni noowiinni qarqarinsayi ka'e rosinsa mini ka'e ka'entinni wole amarte fonqolantaa ikkate ledono ledote mashalaqqe hasiishshuyitaati ikkitaahu. Kuyi garinni 2014 maarote diri fonqoli aamamaahu sajjuunni hanafeeti. Wocawaaro sajjuunni hanafe kaentinniiti aamamaahu. Lame doyichonniiti. Umo dagoomu sayinse rosaano fonqolantaati ikkaahu. Aantete lamu barri gedenoonni tini naachuraale sayinse rosaano kalaqamu sayinse rosaano fonqolantaati ikkaahu. Tennera yawu rosaano kuyi albaanni xawinsoyintenni gede bashsho gede rosu rosi mine woy qarqaraho ikkikkinni qarqaruyi ka'e yuniversitubbate giddooti rossaahuna hakkira qole kaentinni haare hara harinshote barri heerawo. Marre ka'neentinni orienteeshinii adhinayi barri heerawo. Akchuwaale fonqolu barri heerawo. Tenne baalantanni balaxe afe kaentinni hasiisawore baala wonshe hasiissawo qixxaawo baalano asse kaentinni fonqolo mara hasiishshuyitaati ikkitaahu. Ninke rosaano tayxe diro fonqolantaati 94 kume ale ikkitawo rosaanooti. Dagoomu sayinsennino ikko kalaqamu sayinsenni fonqolantaati xaphooma 94 kume roortiyo rosaanootina. Tenne rosaano rosu dargira masse kaentinni iillisha shota coye dikkitinote. Mootimmate gede lowo qixxaawo assa hasiissaworeeti, loworeno loosa hasiissaworeetina. Kuyi garinni hasiissawo qixxaawo assinayiti keeshshinoommo. Tiranspoortete biiro qoqqowuyite ledo tenne tiranspoortete looso loossawo hodhishshu looso loossawo maabarra ledo jawaata loosooti loonsayi keeshshinohu. Kuyi garinni 24 hanaffe ka'inti 27 geeshsha baalanti rosaano yuniversitete hoowe giddoraati e'aahu. Ninke rosaano sase dargaati fonqolo fonqolantawo, sase yuniversiteraati. Kampaasubba kayi babbaxxitara dandiitawo. Mitte yuniversite yawu koye ninke giddo noo yuniversite Hawaasi yuniversiteeti. Hawaasi yuniversite giddo heedhawo lamala kampaaseraati. Yawu su'ma Hawaasi yuniversitera yino ikkinnina lamala kampaaseraati ooso fonqolantawo. Tinino qara yuniversitete hoowe giddo fonqolantawori no, gibrinnu kolleeje giddo fonqolantawori no, hakkonni information technology kaampaase giddo fonqolantawoti no, Awaada fonqolantawoti no, Daayya fonqolantawoti no, koye riferaalete hospitaalera hakkiicho fonqolantawori no, qoleno Wondo Gennetete dubbu den kolleejete giddo fonqolantawo rosaano no. Hawaasiti calla lamala, Hawaasi yuniversiteti calla rosaanonke lamala kaampaaseraati fonqolantawo. Aantawoti Dillawono ajjeyokki oosooti fonqolantawo. Sayikkiti Arba Mincete yuniversiteeti, hakkiichono 3 kume aleenni ikkitawo rosaanonke hakkiicho fonqolantahaati ikkawo. Tennera lemiina lewunni kayinse ka'neentinni lemiina lewunni kayinse ka'neentinni lemiina settu geeshsha rosaano hoowe giddoonni leella gadachooti ikkitawo. Lemiina settu baalanti rosaano e'e gooffa barraati ikkitawo. Yuniversitubba koyi garinni qixxaawonsa qixxaabbayi keeshshitiyo. Qixxaawono deerra ninkeno ledo loonsayi hee'noommoha ikkino daafira rosaanonke marte ka'entinni jajjartawori mitiinsawori kalaqamawokki gede sasente yuniversitubba gashshooti ledo gamba yineeti loonsayi hee'noommo. Baalanta yuniversitubba nooti qixxaawo maricho labbawo yitaata mannuno mare kaentinni dargu geeshsha iille buuxate looso loosawo gedenna dhiwiyoreno ledo malammayi tirrayi garinni qixxaawo assinayiti keeshshinoyihuna xa qixxaawo baala gooffeenna gattiyonketi mittu barri gedenoonni hanaffawoti rosaano martawo darga massate fonqolantawo darga massate loosooti. Kunnirano hasiissawo qixxaawo assinayi keeshshinoyi. Qixxaawote giddo mitte marichooti hadhawo kaameella qixxeessate. Hadhawo kaameella qixxeessinayihu 10 kiiloomeetire na hakkuyi ale ikkitiyo darginni woy mereershinni ka'awo rosaanora mootimma kaameella qixxeessitawo. 10 kiiloomeetire ikkiyokki darginni mulinni ka'e mule fonqolantawo rosaano kayinni uminsanninna ayiddinsa halamanniitilla yuniversitete giddora e'ahu. Hatteera mule Hawaasano 10 kiiloomeetire raadiyeese giddo noo rosaano konni quchumuyitinna gaangaawunniti uminsanniiti e'aahu. 10 kiiloomeetire ale hadhe martawo rosaano kayinni fonqolinsa mereersha hadhe martaworira mootimma kaameelaati qixxeessitawo. Kuni qallaale coye dikkiyo umisinni. Lawishshu gede tenne 14 kume ale ikkitawo rosaano noo dargii kayinse ka'neentinni fonqolu mereersha iillishate 949 kaameeli hasiisiyo. Kuni shotaricho dikkiyo. Konne qixxeessa hattee maabarra ledo hasaawa isi hakkeeshshi kaameella noonkenso dinonke yitaata wirri yee layira kaameellano doogo ba'awota deerrase agadhitiyokkita ikkiteenna rosaano mereeroo qarrantawokki gede assate loosi hakkii saeennano keeru iillitawo gede na mitturi waajjishaworinna yaachishawori ga'labbote mitiimma heedhawokki gede hakkaanno qixxaawo assa kuriuu baala looso loonsayiti keeshshinoyihuna kuyi garinni lemiina lewunni ka'a oosono lemiina lamaluyi ka'a oosono xaphoomuyi lemiina settunni xaphite gudisidhe fonqolantawo dargaati rosaanonke iillitaahuna. Kuyi garinni mootimma mootimmate gede assitayino qixxaawono woraddatenna quchumate gashshootira assinayi hee'noyi qixxaawono xa rosaanotewiinninna ila ayiddiwiinni agarrayirichi jawu coyi marichooti yiniha ikkiro yinoonni yanna buuxe afe mamooteeti hakko rosi mini rosaano ka'aahu lemiina lewunniitinso lemiina lamaluyiiti yitaata buuxe afe kaentinni Hattee yinoyi yannanni kaameelu ka"a yannanni mare kaentinni rosaanchu woy rosaancho gaammoyi kaameelira e"e kaentinni rahotenni yuniversite ea lowo geya coyenke shotissawotanna rosaanchuno tonaa lame diro wo'ma daafurino daafuri mullawa ba"awokki gede assitawota ikkitewo daafira ila ayiddino tenne seekke afa hasiissawo. Rosaano mamooteeti ka'aahu yaannota hiikku rosi mini woy hiikkuyi woradi ooso woy hiikkuyi quchumi ooso mamoote ka'aahu mamooteeti hadhaahu yitawota afa hasiissawo. Tenne afisiisate babbaxxitewo hayyooti horonsi'nayihu. Woradaho heerawo hakkiicho mule no gashshootinna rosu borro mini tenne mashalaqqe afidhe ka'entinni rosaanote iillishshawo. Rosaanote iillinshayihu kayinni roorinni mule noohu ayeeti yiniha ikkiro rosu mineeti, fonqolsiisawo rosi mineeti. Kuyi daafira hattee hakko rosi mini rosaano mamooteeti ka'aahu batidhuha ikkirono beenke kayinsa heddile heedhara dandiitawo daafira hiitti rosaano mabarra ka'awo, me"e saate ka'awo, hiikkuyi kaameeli ka'awo yitawota rosu mininsa widoonni buuxa hasiissawo. Rosaano rosu borro mininsa widoonni buuxa hasiissawo. Ila heddino tenne lowo geeshsha huwate kaentinni agara hasiissawo yitawate tenne lifixissawo gaamo kowiicho uurritewo. Lawishshu gede ninke biiro deerrinni hiikko woradi ooso mamoote ka'awo, me"e saate ka'awo, hiikkuyi kaameelinniiti ka'annohu yitannota tittirotenni loosse ka'entinni ogeeyyete beenkeenna maabarrate ledo xaadde hakkoye coye lifixissawoti ninke gaammommoti loosaasine no. Hatti gaammoommo loosaasine woradu borro minna ledo xaadde ka'entinni coye konne lifixissaworeeti. Rosaano kayinni rosinsa mini widoonni qolte ka'entinni ka'awo saate, ka'awo barra, ka'awo yanna seekkite ka'entinni buuxxe affe mitte mommoddo kalaqantuha ikkiro 12 diri daafuri rosaanonni bai yaate. Hatti mommoddo kalaqantawokki gede techo lowo geeshsha kaajjisha hasiroommo coyi ka'nayi yanna iima na ka'nayi barri iima affe ka'entinni mommoddo nookkiha rosaano kaasiissawo. Tennera eela nooti rosu minna lowo geeshsha qixxaabbe ka'entinni rosaanonsa garuyi geegiissa hasiissawo mommoddo kalaqantawokki garinni rosu borro minna ledo hala'lado hasaawa hasaamboommoha ikkewo daafira hakkiicho lifixisate looso loossaha ikkewo daafira tenne baala qinaawonni rosaano yannansanni fonqolantawo yuniversite iillitawo gede assate looso loosa hasiissawo yitawate mitte. Ha'nayi woyite assinayikkirinna assinayikkiri woy anga amandayikkirinna amandayiri no, fajjinoyirinna fajjinoonnikkiri no. Kuni fonqoli qaru coyi maati yiniha ikkiro taalo heewisaanchimma kalaqateeti. Rosaano bashsho gede fincamino garinni ikkikkinni addi addi darga ikkikkinni yuniversitubbate wossanantino mereershira calla fonqolantawo gede assate kaimi maati yiniha ikkiro taalo heewisaanchimma heedhawo gedeeti. Mitte qarqartora ikkiyokkirichi kalaqamiha ikkiro hakku rosaanonniha guma uminsayi daafurtiyo daafuronsa hunara dandawo. Xa tayixe fonqoli mayi garino eaworichinna karsamawokkiri nookkiha rosaano calluwinsa heewisantawo yaate. Hiitti hekkono nookkiha calluwinsa heewisantawo. Kuyi daafira 12 diri guminsa hafanfarawo gari ba"awo gari nookkiha gobbayidinni rabbashawori nookkiha uminsa calla heewisante darawonsa ledo heewisante ka'entinni uminsa guma abbidhawo dirooti yaate kuni diri. Konne ikkawo woyite tenne coccoaarichi kalaqamawokki gede assate worroyiti wodho no. Rosaano horonta amadde ka'entinni hara dandiitawokkiri martoha ikkirono fonqolo ea dandiitawokkiri fonqolo hooweno eawokki gede assaworichi baxxewori no. Mittu kuyi giddo baalante rosaano anga heedhawo yine ka'neentinni hendayiti silkete. Rosaano silkensa adhite hara didandiitawo. Silke calla ikkikkinni woleno elektironikse uduunne yinayiha huuro xorshara dandaanno uduunne, fayile amadara dandaanno uduunne, filaashete yinayire, laaptoppete yinayire, ayipaadete yinayire kuriuu rosaano horontanni taabileetteo yinayire horonta amadde ka'entinni mara didandiitawo. Martawo ikkirono hakkiicho fittashu lowo geya kaajjado ikkiwo daafira adhite ea ikkikkinni Adhite eate woyte assambayita di-ikkitino. Anfiha ikkiro fonqoluyiti sarrazantawo hatte rosaano. Fonqoluyi sarrazantawo. Woy uduunnicho haa'nayi wolere assinayi yaa ikkikkinni hattooricho amadde martino rosaano fonqoluyi sarrazantawaati ikkawo. Daafurinsa mulla ba''aati ikkawo. Kuyi daafira aye rosaanono laaptoppe adhite mara didandiitawo, silke adhite mara didandiitawo. Viidiyo qarratsaaricho woynim huuro xorshaaricho amadde kaentinni adha didandiitawo. Hard diskete yineemmere kule fayile amadara dandaanno coye elektironikse ikkeworicho amadde kaentinni marate horonta fajjinayikkireeti kuni. Fonqoluyino sarrazantawo gede na fonqolohono ofoltawokki gede assaarichooti. Kuyi daafira rosaano konnericho baala ka'ukkinni minensa agurte ka'entinni daa hasiissawo. Amade daate fajjinayiri uddano adhine daa dandiinay, borsao adhine daa dandiinay, moola sagale xoxxoo lawiyore, kukse lawiyore kuriuu quxuxxi assate hakko sagale qixxaabbaano ikkiro ledote adhine ka'neentinni mara dandiinay. Hakkuyira gobba maxaafa adhe mara dandiitawo, woraqata, irsaase, iskiripto kuriuu lawiyore amadde mara dandiitawo. Hashshi uddano, diphano, ansoola, tiraasete hocco lawiyore adhite martawo. Kuyira gobbaanni noore kayinni fonqolu keeraanchimma hunara dandaannoricho horontayi amadde mara didandiitawo. Martoha ikkirono yawu kamballi daafurte ka'entinni higate gobbaanni aa dandiinanni kaayyo nookki daafira tenne qoropho assa hasiissawo daafira mitte rosaano seekkite ka'entinni afa hasiissaworinna ka'ukkinni taashshira biddi assira hasiissawori ila heddino afe ka'entinni qarqara qarqaraho heerawo gashshootino afe kae kaa'lansara hasiisawo coyi mittu konneeti yitawaati kayisa hasireemmo. Kuyira gobbaanni lemiina lewunni lemiina settu geeshsha rosaano hoowe iillitu gedenoonni lemiina honsunni orienteeshiinete. Xa hasaawayi noommohu dagoomu sayinse rosaanoreeti. Lemiina lewunni ka'e lemiina settu geeshsha hoowete giddora e'u gedenoonni lemiina honsuyi orienteeshiinete heedhaoti. Orienteeshiine lemiina honsuyi yinihu gedenoonni sajjuunni lamu geeshsha fonqolu yannaati. Sajjuunni lamu geeshsha fonqolu iima keeshshitu gedenoonni marro qae qaensa taaga martunte gede qixxeessinoyi kaameelinni higgahu sasunninna shoolunniiti ikkahu. Sasunna shoolu yineemmo woyte birra agana sasunna shoolunni daggu dagguta qaensa higgawaati ikkahu. Ontunninna lewunni qaensara noori xaa geeshsha kalaqamu sayinse rosaano ontunninna lewunni qixxeessinoyinsa kaameelinni fonqolantawo yuniversite hadhawaati ikkahu. Martuu gedenoonni orienteeshiine lamaluyi adhitawo. Birra lamaluyi orienteeshiine adhite settunni tonaa mittu geeshsha fonqolonsa fonqolante guddawo. Tonaa lamunna tonaa sasunni massininsa garinni mootimma qixxeessitewo kaameelinni ontawo kiiloomeetire raadeesera gobbaanni xeertidhadheemme rosaano qae qaensa tonaa lamunna tonaa sasunni higgawaati ikkahuna xaphoomunni fonqoluyiti harinsho ha'nayi gari hingayi gari adhine marrayirinna marrayikkire laeehunni konneeti noohu. Fonqolu lowo geeshsha mittu seekke kaentinni afa hasiissaworichinna koye lede kaajjisha hasireemmorichi marte hoowe e'u gedenoonni hatte hoowe giddoye layinkita fula didandiitawo. Fonqolonsa gudda geeshsha gobbaagge layinkita fula didandiitawo. Intayire hakko qixxaawiyo, gonxayiwe hakkiicho qixxaawiyo, hakkiicho qixxaawiyonsa darga qixxaawiyonsare horonsidhanni hakko keeshshite ka'entinni fultaa barraatilla fula dandiitawo. Kuyi daafira hasiisawokki amanyooti baalu fuleemmo e'eemmo yinayi agaraanote ledo sharrama horo dandaantawokkitanna fonqoluyino sarraziissawota ikkitewota affe ka'entinni rosaanonke qixxaawo kuyi gari assa hasiissawo. Fonqolu amanyootira gobbaanni ikkeworichi shiimurino kalaqamiha ikkiro lowo geya qorichishawaati ikkawo. Wonamo kayisummonte gede kuni shota di-ikkewo. Mootimma lowo geya daafurtewo coyeeti. Baalunkura aleenni rosaano lowo geya daafurtewo coyeeti. Heeshshonsa diri giddonni 12 dironsa daafurtewo coye ikkewo daafira kuni shota gede assine la'nayi di-ikkewo. Worroyi wodho fonqolu wodho agariyo garinni calla millinse yuniversitete keeshshinayi woyteno amanyoote agarre yinayirenna hakkiicho uyinayi orientation seekkine macciishshine ka'neentinni hakkuyi garinni hajajamme gumaamo ikkiyo fonqolo fonqolamme ka'neentinni gasiissayo yitaate heedhaeti. Kuyira gobbaanni rosaanonke dandaami geeshsha yawu kaa'latenna qixxaabbawo gede assate wo'naalsha assinoommo yineeti hendeemmo. Xa kayi biirote sooreessi gede heedhaeti sokko fonqolo yinayi woyte yawu nookkiri daannoha dikkiyo, ronsoyericholla mageeshsha buuxeyo ko rosaanchi aaneyo gafa sa"ate mageete qixxaawosi yitawotalla keenate assinayirichooti. Fonqoloho yinayi woyte balanxe ka'neentinni huluullama, waajja, ge'ne ka'neentinni fonqolammayikki gedenna anfoyikkirichinni ba'awo gede, anfoyirinni ba'awo gede assaa ikkeyo daafira tennera oosonke mitte waajjano nookkiha miteekkite beetesewensawi ka'ayi nooha ikkeyo daafira huluullantara dandiitawo. Kayi mootimma wo'ma halaafinate adhiteeti rosaano mitturino kalaqamaakki garinni hasiissawo qoropho baala assine ka'neentinni fonqolsiinsa ikkeyo daafira tennerano lowo waajjitukki hembeelantukkinni qixxaawonsa qixxaabbiyo garinni qixxeessinoyinsa darga marte ka'entinni fonqolama hasiissawo, waajja dihasiissawo, huluullama dihasiissawo, caaqulama dihasiissawo. Garunni rabbashammikkinni ge'ne ka'neentinni loonsiha ikkiro xaa geeshsha ronsoyehu la daanno baxxeworichi anfoyikkirichi addinni daannorichi dino. Konne ikkeyo daafira lowo qixxaawo assa hasiissawonsa. Yawu fonqoloho yinayirichinni calla hembeelante ka'entinni hasiissawokki waajja giddo e'e ka'entinni insa teetenna surrensa daafursite gumaamma ikkitukkinni gattawokki gede lowo geeshsha qixxaawo assa hasiissawonsa. Sine lubboonu qixxaawo wossanye ikkiteyo daafira kuyi gari worbimmatenniiti hasiissansa yitaate heedhaeti. Tenne iima lowo geeshsha kaa'litaate mannu oosora Maganu kalaqeyo gari mannu ooso dhaggete garinniiti. Wolqansano ikkadimmansano bedeendi gari bedeedantaate. Dandiineemmo yee kaentinni shellegamiha ikkiro, jawaatiha ikkiro mannu ooso dandiitawokkiri dino, assa dandiitawokkiri dino. Agurre ronsoye fonqolo layinkimeeshsho dayenna fonqolammaye dawaro qollayihana tenne kalqe giddo dhagge loossiyori, taammire loossiyori Kaaliiqi uyinnonsa kalaqote dhukansa garuyi horonsidheetilla. Wole taammiraawe kalaqo Maganu kalaqiyotera mannu oosora uyinoyitera gobbaanni baxxiyorichi hee'reennansa di''ikkino. Kayinni Kaaliiqi uyinnonsa wolqanna dhuka ikkadu deerrinni horonsira dandiitino daafiranna wolqansa bedeedde, egennonsa bedeedde horonsidhino daafiraatilla gumaamma ikkitino. Rosaanonkeno dandiineemmo yitawo wolqa giddo e'uha ikkiro dandiineemmo, assa dandiineemmo yite waajjitukkinni difratetenni fonqolantawo ikkiro ani irgixenyaho gumaamma ikkitara dandiitawo. Tenne hedonni qixxeessinoyinsa base higge ka'entinni gumaamma ikkite gumaamo fonqolo fonqolante aanaho rosu gafinsara danchu gari qixxaabbawo gede yitawotaati kawaanni qole sayisate hasireemmo.